Nagira ndababwire stop, stop. Ndababwiye uda emwe n'abari kudimba n'amaso kutukura, ubu uzoguma yitambika. Emwe, Imana namaze kwihamagara, nayihamagaye, arabagenda ngo muhamagara ku 2015 guhosha ngo ntawe umufasha. Niko umugabo bizana urahagije, Imana iragukubita igutwika umugere ikofe rimwe nyafunga buso. Ntiyihutira guhana kuko iyihanye ngo ihora mu abuzukuruza ibyakozwe na ba sekuru ivuye hasi. Ntugire rero uno munsi uri gukora ikibi, uri kutubuza kwinjira mu gihugu c'isezerano, ngo bibaze ngo bizoheruka. Ntibizoheruka. Imana iraryandika rirya deni, kandi abashaka boca bihana, abashaka ubunyene mwe bokwihana kabisa, kuko Imana yavuye hasi gutegereza igihugu c'amata n'ubuki. Genda kibona turiko turavyubaka, nta kundi uzo uwo bizonanira, hakuna musamaha. Ubu umuntu wese azoba afise umu réserviste ababwire ivyo nivyo ndiko ndubaka. None muri football iyo umuntu arusha ubwo nyene baca muramurasa, avunitse ntaco baramurasa. Ewe rero ngira équipe iri mu kibuga na équipe y'aba réservistes. Iyo ushitse mu mabanga, ikintu cya mbere ni wige ubutumwa Imana yaguhaye aho hantu ugiye gukorera bene igihugu. Banza wige ico imbere yo gukora ikintu na kimwe. N'ubu usubiriyemo baza uti: "Mbega wari kuja hehe? Wari ugeze wize ivyo abenegihugu bagukeneye?" Ukaza ukavyiga, ukicara, uca uja ku kivi, ugakora, bica bikunda.